Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mojlisor bái, gom asó né? Alhamdulillah, mui gom así, mor bekkúnor dua borokote. Toi fottí uggwá báiyain gom asó buli acá gorómor. Toi hás gorí Ruáingar bútottu udún endilla háin ókkol neili neili aiyé diya. Iman besiya koum ókkol, Ruáingar bútore iman besiya, thiañlla buli iman besiya de Ruáinga ókkol. Ruáinga thiañlla buli iman bese de. Háire assút. Iínoré thiañr buzate dóra diyé. BDB saáte de asé, yiánti duwá uggwá thiañ de asé, mani Bangladecóre kaim goittó buli, Bangladecóre huzur kamma to maze laçi loi loi biçain de luwa, duwa loi loi baijjar. Iín hodún aní dahái de asé, mani uinoré norom goríballa. Iín dhahañtor gurufe diyé diya, monti dubbari dibálla. Arkan ekkoré fana óigiyoi né, endilla koumolla buli. E koum iíne fana goijjé dé Arkan. Fúngiri ki goijjé, Mogor fúngiri ki goijjé, añárar fúngiri iíne ki goijjé? Eé? Iíne thiañ foicá loilé iman beiccé. Mog zati ziín fúngiri asé híine thiañ foicá loilé de asé átiyar zuraiyé musolman loi zuddó goríballa. Musolman loi haçahaçi maramari eddin no eddin gorá foribó hoi, hétara niyot goijjé kafer ókkole. Añárar koume, Ruáinga koume ki goijjé? Iman beiccé. Aijjó iman bisar óiye diya, Arkan fúra giyói. Mondhúr saidha óti bera dijjó né? Fúra felibo, Mondhúye fúra felibo, dekíba tuáñra Mondhúye fúra di felibo. Monnifara mari farer hoilé Nolboinna zaiyaré, Nolboinna zaiyaré mari faijjé hoilé Mondhúr Nolboinnar fosim farar bútore no ni? Eé? Siddafara, Monnifara, híin, Kañrifara, gular gular maille dóre foribói no ni? Mondhú ódiya aníri. Siddafara, Monnifara, Kañrifara, híin aníri Mondhú, Hoiyazifara. Héçe aró Mondhú asé né? Eé? E Nater Dheli, Thilla, Fithilla, híin aníri ódor mazé beggún. Osol fara óilde yián. Monnifara de Siddafara, Kañrifara, híin aníri gular gular maille Nolboinna fosim farattún foregói. Nolboinnattú gular gular loi de mari fare héçe. Nolboinna zodi Mog bagi gori táikke hoilé, héçe ar Mondhú asé né? Mondhú nái. Oçáte Hadibilot héçe Mog asé. Mogor fara asé no ni Hadibilot? Te Haindafara Maindafara héçe beggún Mog no ni? Híin háiyo giyói. Tui Nolboinna zodi Mog bagi goillé hoilé, Mondhú háiyo giyói. Toi ar ki hoódde tuáñra Ruáinga, ar ki hoódde? ARSA Alikinoré, ARSA Alikinoré tuáñra keéngorí basaiba de, ARSA Alikinoré hótom goríbo de dekíba tuáñra. ARSA Alikin basaibo keéngorí? Taráttu hodinor racón asé, hodin táki faribó murá zoñlot luwai luwai. Sur hodin hári fare né? Sur honódin hári no fare, girós bona foribó to surottún. Sur hodin boni tái faribó? Girós boni no fare hoilé sur hári no fare, zindigi hári no fare sur. Suror sára diya nái hoilé. Eçé Bangladec, eçé India. Hoikká zaibo? Duniyai dade hóraf buli hoibo tunot. Ruáinga beggún fúrai giyé hoilé duniyai inore hóraf hén hoibo no ni? Toi yar agottún bout hoiyí. Ruáingattú ki gorá foribó de, ARSA Alikin goródde ínottún ki gorá foribó, ki mehénnot gorá foribó? ARSA Alikin basi táiballa, thibi táiballa. Hámaká mehénnot kotá gorá no foribó? Zedún bái ende tuáñra maro dóro buli hoi tulí diyó. Híinoré basai bála hotá mazé zaha thík gorá no foribó. Héen hoilé hóraf ói zaibói manúic ibá. Híin basi fare fán, híine héçe meénnot gorí hái fare fán, Arkanor mazé girót boni fare fán. Híndilla meénnot kucíc nogoillé, zongolor bútore hodin luwai tái faribó, hodin hái faribó, hodin basi faribó. Mog bagi Mondu fana goijjé hoilé ottú aái maribó de dekíba tuáñra. Bormá sorkare zendilla marer, Mog bagi aái ottú híndilla maribó gái. Ruáingga fúra giyé hoilé. Cinar modot loi aibó Mog bagi dekíba tuáñra. Híndilla dibálla tarálla toiyar ói zaibói. Ruáingga fúra giyé hoilé Mog bagiré ottú maribálla helikoptar dibálla toiyar manúic ói zaibói. Honó ekkán dec ói zaibói. Ruáinggar átiyar doijja fúrai dógguén hoiyóre. Dekíba hotá iín hoódde bái misá no, ó bái yián misá no hotá iín hoódde iín. Ruáingga fafili zodi hótom ói giyé hoilé, átiyar doijja luma thibi tani maribó re. Kiyólla girót boni no fare, tolla girót hámaka boni fare, honó ekkán hámaka girót suru bon no boni, girót boni mari fara foribó to. Zahari bar gorí. Suru gorí manúic mari fare niki? Hodin mari fare suru gorí? Hodin táki faribó zongolot? Taile hoó sai tuáñra hodin táki faribó de yián? Ho bosór táki faribó zongolor bútore luwai? Bangladecót táki no faribó, Indiyait táki no faribó, Arkanor bútore táki no faille. Arkanor mazé militeri ducmon óile, Mogor ducmon óile, tará héçe basi tó dibo niki? Te ze tará ar salikin gorór, hé tarattún basai lowa foribó de. Te tarattún basai lowa foribó hoilé, hé tarattún ham gorá foribó ni Arkanor mazé? Mehénnot gorá foribó ni? Bana midiya boni, uá cómot hotá diyum, eén goijjum, héen goijjum, duniyaré zanaiyum. Iín loi no háribo. Zeén ar salikinoré banaibálla, maribálla tuáñra hímmot dór, híndilla hímmot sai tuáñrattún héçe mehénnot gorá foribó. Ze tará guzorór hé tarattún héçe mehénnot gorá foribó. Thiañ foicá báñgi di héçe zaga hón gorá foribó. Hé tarallá háiddo iín foóñsai gorá foribó. 4-5 bosór háibar din dila tuáñrattún héçe mehénnot gorí diya foribó. Alcát gorí háibar fán híndilla zaga toiyar gorí diya foribó. Ottú helikoptar aái maribár híndilla átiyar durai diya foribó. Toi Arkan azad gorí faribó de, fafili fúra zaileyó. Átiyar doijja maincé. Eé? Ar nakkala ARSA, ARSA buli guzorór. ARSAr mazé kiyé thiañ hamar, kiyé foicá hamar, kiyé zena gorér, kiyé zulum gorér. Ziín sóiyi asé, ziín asé, héçe zongolor mazé átiyar dóri boóriye. Ziín munafik gorér, iíne iman bese, thiañ foicá hamar. Héen ó basi fare niki? Saide hone hoódde híndilla basi fare buli. Allaye híndilla basa niki? Girót boni fara foribó to. Aññí yiánot así de yián hoi ammá tíai fara kúñir dóri. Aññí yiántu no loijjum de yián hoi tíai fara kúñir dóri. Sur boni tái no fare. Sairó rati bonogi loi, dhiyar mazé dhiya íba báca di fura di felibo no ni? Hoikká táibo? Gáth fáth beggún bon gorí felibo. Rasta uçá beggún bon óibo de mone mone. Ruáingar fafili fura giyé hoilé, Mog bagir átot ógiyé hoilé, Mog bagi ottú aái maribó hále tunot. Yala mattún maredde. Mog bagi beggúlla thík gorí félaiyé. Bangladec átot loiyé, Indiyaré átot loiyé, Nepal, Thailand beggún átot loi félaiyé. Toi Ruáinga haré átot loiyó? Ruáingattú átot honnú asé? Hon dec asé Ruáingalla átot? Hoi aiccó sai. Ódorma ziyán Bangladec asé, híyan uddúa Ruáingar átot nái hoilé, Ruáinga ziín dalali goré, ziín activist goré, ziín leader kualar, híine dase ARSA hóraf, ARSA dhahait, ARSA sur, Héen hoi duniyaré buzár. Toi híin basi faribó né? Eé? Bilkúl basi nofaribó. Tuáñra dekíba. Añára ekká buzár, utará ekká buzár. Añára ekká hoilé utará ekká hoór. Toi hé halotor mazé basi faribó lage né? Te tará ze tará ar salikin gorér, hé tarattún fura fur mehénnot gorí fara foribó, fura fur mehénnot gorí, héçe tará zaga ektiyar gorí diya foribó Arkanor bútore. Héle kuttale mari nofará nottún, tará héçe al sat gorí hái fare fán, héçe két kola gorí fare fán, héçe 5 bosóror racon tarár zuhazuk gorí diba foribó tuáñrattún. 5 bosóror muddot loiyóre tuáñrattún racon dola gorí diba foribó. 5 bosór mazé ki ki lage de mane insán gottí. Insánottí zururotor mazé ki ki lage de híin beggún héçe 5 bosórolla tuáñrattún héçe redi gorí di fara foribó. Híndilla zodi nodóre óile hán ARSA ARSA buli noguzoijjó, ARSA háñzi zaiboi. ARSU háñzile 94 mazé dekíla né? Híba aibó tuáñralla dekíba. Ín banai hoódde no hotá, ín deké de. Sáñsor mazé beggún uçí aiyé né sailé. Eé? Injinar kuwala dine, kiile kuwala dine, sáñsor mazé fa no ni? Hottí uggúa Rohingya ín tuáñra no dekó né ki? Elóm foijjé, elóm for mazé hín beggún fa di hín, tin for di hín tuwa diri. Dema homma beggúnottú asé né elóm? Eé? Sairé dhákka fúra giyé hoilé, sairé dhákot zodi gilló giyé Mogottún hoilé, Arkanor zolom ma tará ki goríbo? Honikka tará lai tuáñr mazé modot no foóñsibo. Neeliyó no faribó, góli no faribó ar. Tar tere ele kuttá asé né uri aibálla? Naki héle kuttá diyó tuáñra héçe uri de aibálla taráre? Uri honekkánot zaiboi héndilla asé. Sairé dhákot kundan mari félaibo, inti Bangladec sorkare gíri deri félaibo hétunot. Mog bagi zodi gili félaiye hoilé, eçé hottí Bangladecor Mog, Bangladecor sorkar átot loi gíri félaibo. Oçé hottí Indiaye gíri félaibo, inti Nepale gíribo, inti Thailande gíribo, Bormaye gíribo, Cinaye gíribo. Hoçé zaiba tuáñra? Eé? Yíañti dui din dham maillam. 1000 manúic tuáñra ettefak óiyoré ARSAlla ham goró. Kiyé zan dibo, kiyótti mal diya furún ni? Honó lehále no háçibo, honó sáñt dale no háçibo, honó giyale hímmole bolle no háçibo. Ín banai hoódde no hotá báiyain, ín dekíba tuáñra dinor din. Kiyólla Mog bagi agagura cíñçi ittá gorí félaiye. Mog bagir héçe aijjó mori zargói de, Mog bagi sáñt dórong hoór. Aijjó Mog bagilla ham gorong hoór. Musolman hoóde fura di félaibo, uggúa tákile uggúa de fura di, sáf fura di félaibo. Onna anguri gola gala fura di félaibo. Tará tará maramari di mori giyé de hobo de. Tará tará fight gorí mori giyé, tarár maincé mari félai de, tarár maincé guli salai de, tarár maincé tará fura di félai de. Hé tuáñra ki hoiba, tuáñra ki zuab diba, ki buzaiba? Duniyare buzón no ni, buzai ki gorí faror, ki kul gorí faror? Rohingya fura giló, eçé haré buzaitar? Hóbor hoiya hóbor ho, hóbor funiya hóbor funo. Te hás gorí buzai dilo, acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hóbor funar mazé Rohingya ekkuare clear hótom ói zaibo diya, onna fán gorí.